Autonomous Council litum Autonomous Council lo alang litum pensi mai palo ke pha teng si je tong dun lo je tong lo la pen ke alam ke jasemet pet ke hala Assam Advantage Assam 2.0 al angbong alam lo la pen la daga bang ke la so Napier grass pu litum ke puji pulote ingnara bab galite ingnara an bula so baba bang dakti kipo alam si peklang lo sita Karbi Anglong Autonomous Council atum sita mela so proposal ing thim lima proposal ke pini alang litum dak peklang kle la so proposal ni litum ta chini unde muthe ni litum bangke dak chethan un lo arni si malom la social media long lo Assam Chief Minister pulo long lege doge Karbi Anglong ben dima hasaonat la si non ni krip huang bong jo krip ni krip huang bong ke pilma Karbi Anglong ke ambani phan long le pipo la si pini la bangso la he alam la chepe klang lo ta lang litum councilor sor samela so proposal binong bang ke ko son ma ko an ma ko pima ke alang litum bang anang than the ta lang litum ke thana bang ke abang putin si tame aning hang atum ke dak la so bap tiki dun melo tiki dun lo pulong te alang litum long jor long pu hansu ga tiki tang ho la pena ka preka son ga tiki an rabar tiki son an ador chirui phi tang ho hansu ta dor chirui phi tang ho la so aman bang ke avelo la bang ke ale hala pen ong che ji pu son si than le la sini litum ke pudun lo Karbi Anglong la ke longli ke dampu la pen ke ambani pulote la ke longli ke chiri si hini ke kalilo Ladak jong si neli long le neli sob bap tiki sita me la sob bap tiki pen ke la katiki pen ke hala tuma factory ke dak ke rengun la sob rengun nai pulote la tumta ame thang bang katiki dopo ame thang atiki long si lita tiki don po hal tum long chuyorun po la so lam lo mati di la sineli tum pudun bai Karbi Anglong long le nonamat la 10,434 square kilometer ang bong non long le ke joy ko andulang hala so long le ke joyang bong sitame monon phi owe aphan monon phi ason development ko pinine son school sitame college sitame university mina hala hui aphan rai that pen ko andolang ga pimela ambani phan ki pime me jola bo so long le bang council sor chichini si ke me la pen so bang lang nai pusenil tum budun lan par sitame alang li tum phan chuning ridun lo la so detailed a project bang a proposal la bang tok pe mera ke kame me abang fu atum phan pira halabang so puthak puthot kaching wai thu pe me dia bang phan ke claim nang ji pusenil tum ke chuning rin CM pen ke la ke thang tum ke long le ke pipe pusi ke pu he ke chenga ko ke long le ke ambani bang phan ke pipe nangli long le tang ho neli long le ta bang putin sitame ame thang long le mane chiri ke mane chiri faroi si do sitame sobapti ki melo bolam le ta a phi ana lam bang ke la ke long le ke pipo la so lam bang si nang klang lo la si la so long le pipo pu amne ke dak ke ko pilon la tuma factory do kok po a factory donangi pulote main factory bangke Kokrajhar si doi pulo di sitala bangso factory dakta duji 100 kilometer sang bong an bangke la tumsi nampo sanpo metang pon po polam lo pulong te a factory doi pulote lage kopine sabun factory asone kali loge mati di the dungji ke mati di bang kwan 10,000 crore tangka si dak nang kahi jik nai pulote ko andoji koson doji alang tum pulo lage katiki ji afan sitame chiri sipen ko ana suri ke pi polam le aku ke jorta jorun thulong alang aku council sor phanda pialang pulote labangke dakabange kamatha nelige matha pana bangke nang pacheklu dun tong thek thela bangke la sinang litum details a project kopiloma labang tok pemera secretary tom phan pura pe tok pemera ke kame me ka chini te ke lang the ka por te tom han ron si labang so phuthak si phutho cheng wai thu pe me si ke mi pu nel jam pu